Assalamu alaikum, añár bái boináin ókkol, onorá keén asó? Aññí onoráre kintúk etódin fán nóhoi, aññí onoráre kintúk ekkán bisar dibálla bóliyoré aiccí dé. Yíantu dekídde giyé dé bosór lóti, 2024 lótiyoré kintúk boóut maincé añárár bídiyoré kintúk misiyus gorér. Yáni fek ekón ókkol bana, surha ekón ókkol bana tói tarfor añárár bídiyoré kintúk ekón ínor mazé tulé. Éilla kintúk aññí hoggúa cenel dekkí, mogor ítararé kintúk aññí boóut zonoré mesenjarottú góliyoré hotá foijjónto hoiyí. Ítara fek ekón ínor mazé bídiyoginoré seder feder goríyoré misinformecon cíyar nógoríbolla bóliyoré. Ki akser kemfor mazé ziyán añára dekír yían óilde ki, ítara ful bídiyo notulé, mogor íntu mazóttu ekkán kilip haçi haçiyoré tulé. Étolla bóliyoré aññí ítararé wanin foijjónto di, meherbanir sáñte tuáñra kintúk fek ekón banaiyóre añár bídiyoré notuilló. Ar onorá soóiya añár cenel kintúk íin noó, añár cenel iín aññí. Iín bade oinno zodi onorá cenel foóde óile buzíba dé íba fek ekón. Onorá toó hoói faró, uggúa bídiyo banon kintúk asán noó. Uggúa bídiyolla bóliyoré hoto dhoilla meénnot gorá foré dé yían, uggúa kontent kiriyétare uggúa bídiyo banaiyé buzíbo dé. É duk yíanoré ar honó zone buzí faribó dé yían kintúk aññí asánor sáñte esep nogorír. Kiyá, bídiyo soóiyattú kintúk 3 minit, 10 minite fúrai zargói dé. Mogor é bídiyo íba edit goitté, bídiyo íbaré komplit goitté 8-9 gónta foijjónto kintúk meénnot lagit fare. Aññí ítarar cenel, ítarar fek ekón íinoré foijjónto kintúk onoráre nodeháira, kiyá ítara dil mon cóñço goríbou hísafe. Mogor yarfore ítara zodi añár hotá motafek zodi añár lói egiri noódde óile kintúk aññí pabilikor muúntu aníyum cenel íinoré. Yátoba aññí cenel íinoré eén foijjónto sistem gorí fariyum, cenel íin pec íin parmanentli dilet ói zagói dé, éilla sistem foijjónto kintúk añáttu asé. Úde yían noó, ítara cenel zodi honó sistem loiyóre honó torika motafek monitaiz ógiyoi, yáni ítara cenelóttu bídiyottú thiañ amodoni gorí farer, é cenel íinottú aññí thiañ híssa faiyúm dé éilla torika foijjónto aññí zani. Bídiyo ítara tulí faribó dé, thiañ otometikili añár cenelor mazé aái zagói foribó, añár pecor mazé aái zagói foribó. Éilla torika kintúk aññí zani. Añáttu kintúk éilla téknikó asé. Aññí saiyúm ítara añárár nam loiré fek ekón nokúle fán. Yar age kintúk aññí yiánor cómmonde honó hotá nóhoi. Mogor ehón kintúk hálot dekídde fek ekón kemfor mazé bicí ói zargói, étolla bóliyoré. Étolla onoráre aññí rikoment goríyum dé, e cenel iín kintúk Fesbukót asé, Yutub cenelót asé. E bídiyo ibár mazé kintúk link diskripconor mazé diyúm, cenel beggínor. Onoráttu zodi mone hoódde óile meherbanir sáñte pecot adde cenelor mazé añáre sapot gorí faribá, but not forcefully. Aññí honó ham éilla nogorí dé ziyán bola zuri. Onoráttu mone hoilé sabskraib adde fólo goríba dé. Acá goríyum fottí báiyaindé kintúk añár sajecon yián loiyóre, ze báiyaindé añárár nam loiyóre fek ekón kúler yátoba cenelor mazé adde pecor mazé añárár bídiyo tuler, ítara beggúne buzí faijjé bóliyoré. Assalamu alaikum.